Balik lagi di Remake Channel. Hai, balik lagi di Remake Channel dan sekarang kita akan Unboxing sebuah benda. benda apanya kan bisa lihat sendiri di judul Jangan Malas hashtag 2019 dengan malas. Betul. Jadi di sesi kali ini kita akan mereview, Kita akan unboxing merchandise dari JKT. produk ini kita beli di mana produknya? Aduh, mana produknya? Iya. Nah, jadi saya mau cerita dulu pertama, barang ini dibeli di merchandise official dari JKT48 official online shop, yaitu tepatnya di Tokopedia. Untuk JKT48 ini dia sudah mulai menjual di situs jual beli Tokopedia sejak November 2016. Pada tanggal berapa itu? Ini awal bulan tuh. Pengumumannya kalau di website official itu tanggal 1 November. Mulai penjualannya tanggal 2 November. Di situ setelah sebelumnya mereka menjual di Rakuten Indonesia, di situ Rakuten Indonesia, Capital Indonesia, kemudian mereka sempat pindah ke ini Matahari. Dari website official Matahari. Itu seluruh Matahari atau Matahari? Website Matahari. Ya, saya kira yang di mall-mall begitu. Bukan. Masa mereka menjual di mall, bro? Oke, selanjutnya kita akan membuka. Ini kaosnya apa? Barang. Ini adalah kaos dari Sentai Feni Fitrianti yang ulang tahun itu pada tanggal berapa? Masih mau ini? Lupa ya. Aduh, sendiri lupa tanggal lahirnya. Aduh. Ini producer dari Feni Fitrianti. Dia adalah anggota tim J dan dia masuk Senbatsu tahun ini di peringkat keempat. Sombong Anda. Hari ini kalau tidak salah pemberian shirt dari official biasanya ada hadiah. Kemarin pas beli jaket dapat sih, tapi itu pun kayak hadiah-hadiah yang kayak kartu-kartu begitu. Ada lagi? Ada. Wow, ada. Beruntung, apakah saya akan dapat? Ini kaosnya dia. Dari Feni Fitrianti. itu mau ditutup dulu. Ukuran 4XL, mantap. Ini dapat kartu dari Sanju. Nah, sendiri kosong. Kalau sebelumnya saya juga sudah pernah beberapa kali beli ini, sekitar 2 kali kalau nggak salah. Dan kaosnya itu kalau tidak salah kayaknya kualitas kaosnya dari ini berdasarkan ini beda-beda kalau kita lihat. Entah apakah dari memang tempat beli kaosnya ini beda-beda atau satu tempatnya atau mungkin apa. Ya entahlah ini kaos apa dia pakai, saya tidak tahu kalau dari mereka kaos gitu lagi. Yang kalau kena deterjen keras itu, tahu ya? Bahannya bagaimana? Bahannya sih ya kayak seperti kaos-kaos biasa aja kuliah. Karena saya tidak tahu kaos-kaos gimana. Bahannya beda. Beda bahannya ya. Dari 2 kaos yang sebelumnya, saya dulu pernah beli shirt dari Jessica Vanias dengan Rona Anggreni, dan dua kaosnya itu walaupun dibeli di tahun yang sama bahannya beda. Dulu bahannya beda. Bahannya gini. Ya 4XL. Desainnya apa ini? Desainnya itu Feni, I'm yours. Dan di belakangnya polos. Malas desain. Iya. Biasanya kalau umpama member buat kaos berdesain, biasanya mereka buat desain sendiri. Makanya kalau saya pribadi kayak kalau beli berdesain sekalipun itu bukan dari OSIS saya, kalau umpama desainnya bagus saya beli. Kayak kemarin waktu beli kaos Rona itu yang ulang tahunnya keberapa gitu, karena emang desainnya bagus, jadi desainnya bagus beli ya. Ya kalau saya ini barusan pertama kali beli baju kaos Sentai saya ini, jadi itulah. Iya. Ini ukurannya 4XL. Ya 4XL. Berarti bajunya sekarang tersedia sampai, dulu kan cuma sampai ini. Dulu sampai berapa ya? Dulu hanya sampai double XL. Oh, sampai double XL ya? Setelah banyaknya wota yang ternyata ukurannya size-nya lebih dari manusia normal. Aduh, maksudnya apa ya? Ternyata ini yang ukurannya double XL. Rokokku mana ya? Berapa tadi bilang? Iya, desainnya. Ini kalau dilihat desainnya kayak hanya simple saja, tapi sampai kata-katanya itu sangat bermakna sekali buat pendidik. Iyalah, memuji si sendiri. Tapi ada beberapa kayak members yang ini buat kalau member nonton ini mungkin siapa tahu nonton, karena menurut saya pribadi sebagai pembeli juga, sekalipun dia bukan OSIS saya, kalau umpama desain kaosnya bagus itu menarik, sekalipun bukan OSIS kita kayak menarik kamu beli karena desainnya bagus, nggak kelihatan kayak kaos wota begitu misalnya. Dan kadang juga kalau umpama sekalipun OSIS kita sendiri, kadang kalau desainnya juga kurang bagus, kurang nanti lihat ya, niat belinya kita kayak buat apa sih buat beli itu. Tapi kaosnya kayak kentara sekali, lo bilang wota-wota gitu. Cuma ini kayak nggak ada yang kentara sekali, terus ada titiknya jadi. Iya. Itulah Bagusnya dari kalau berdasar emang begitu, jadi tidak kelihatan kalau ini kaos wota, tidak muncul ada logo JKT, jadi bisa dipakai kemana-mana, bisa dipakai jalan-jalan gitu.
juga entah sejak kapan entah sejak kapan, entah sejak mulai kapan ini setiap pembelian merchandise berupa mungkin kayaknya berupa pakaian, karena kemarin juga beli yang jaket. Iya, karena Dapat dapat dari ginian, tapi dia member Ayana. Ya, maksudnya setiap pembelian untuk di merchandise official yang via Tokopedia kayaknya didapatkan bonus berupa kartu seperti ini dari member, kayak membernya random. Ya, tapi kayaknya itu bukan hanya pakaian deh. Mungkin seperti yang lain-lain kayak lightstick gitu. Siapa tahu tuh dia pesan lightstick di Tokopedia bisa dapat pin juga. Siapa tahu bukan hanya yang pakaian saja. Ya, mungkin karena beliau kan terakhir kali pesan semua kebanyakan pakaian kan. Iya. Waktu itu juga yang sebelum-sebelumnya pesan lewat Tokopedia dapat juta juga tidak atau Ini kayaknya baru karena saya sudah 1 tahunan lebih tidak pesan lagi di online shop Tokopedia yang sekarang sebelumnya tahun 2016 2017 tidak ada berupa yang kayak begini-begini. Begini. oh, baru ya. Ini kan polisi yang kerja ini semuanya kayaknya di web semua. Gimana ya? Customer care, disini ada nomor WhatsApp-nya. Jawab ini promoan, masih ingin hubungi ada nomor WhatsApp-nya Jawab sudah email. Kalau mau nomor jawab juga. Di sini ada alamatnya promo hubungi di email shop.fury@jkd48.com. Ada line Instagram JKT48MRCH. Oke, itu aja. Sekian dari kami. Kalau ada ide untuk barang yang mau di-review selanjutnya tulis saja di kolom komentar. Kalau ada yang mau titip-titip juga boleh tulis saja di kolom komentar atau barang, ya ada di kolom deskripsi. yang tapi ini barang-barang dari official ya, bukan dari Mungkin yang ya dari official yang kemudian unboxing dititip ke kami, saya nggak akan unboxing. Entah. dan setelah di unboxing kita akan kirim ke langsung. Kenapa mereka tidak beli langsung, bikin sendiri, bikin konten sendiri, malas. Oke, thanks for watching this video. Don't forget to like, Give comment down below. subscribe, dan pencet lonceng jika kalian ingin mendapatkan notifikasi video-video yang terbaru. Thank you. Thank you, bye-bye.